Sir, jadi kasih bunyi aja dong kodok. Habis bagaimana nekepnya, Mang? Ah, lu mah. Ya ilah. Ini kodok nerojol lagi. Ntar di pasar nih kodok ya. Ya. Biar lu tahu banget pasaran kodok harganya. Hah. Sebab lu mah nggak tahu tempatnya. Iya. Ya, Habis nggak? ini kodok bagaimana ini? Ya, kodok ngelompat. Iya, masa kodok jalan? Ini langganan gue emang dia bisa beli bangsa 450 kodok. Masa? Iya. Ini nih untungnya nih. Ini cuman gue berjanji sama lu nih. Nah. Lu kan namanya baru ngikut gua. Iya. Dulu mah katanya lu kerja lah udah senang jadi jongos lah. Lah kerja dulu mah saya jadi kacung. Sama siapa? Lah sama Anemer. Anemer? Anemer bangunan saya kerja dulu. Oh iya. Lah Anemer saya masa kagak kenal. Asim. Oh, juragan Asim Anemer Gedong? Iya, Anemer Gedong bangunan. Tapi sekarang lu udah susah ngikut gua ngobor kodok. Iya. Makanya gua sama kerjaan mah jangan dilupain gua begitu, Sir. Ini kodok gua tektok juga nih bacotnya. Ini sekarang gini gua damai sama lu. Hah. Kalau bisa? Kalau ini kodok lakunya kan 25 satu kodok. Hah. Kalau aneh kata kodok ini kita bisa jual laku semua 20 kodok. Hah? 500. 500. Iya. Kalau 20, 30 kodok? Lah, 750. Nah, kalau 750, Hah? lu nerimanya cuma 250. Lah, kok? Lah, iya, lu nggak punya modal apa-apa kan? Lah, kalau 750 memang hari 3,5 dah. Ah. Lah bagaimana lu modalnya apa lu? 3,5 mamang 400 ya 3,5. Alah. Coba lu pikir sun apa tuh minyak dari gua. Iya. Iya nggak? Ah. Adok dari gua. Iya. Korang dari gua. Tapi saya nangkep. Ya tiba senangkep-nangkepnya, tapi kalau nggak disiluin apa lu lihat? Lah ada korangnya kalau kagak ditangkap masa penuh tuh kodok ah. Wah, pokoknya begini kalau lu kagak nerima ini jangan ikut gua. Ah, enggak. Itu udah gua kasih 250 juga udah bagus banget lo. Ah, gua nggak mau aring paro ah. Ini ngapa sih berisik amat? Ini. Kenapa dia? Mecah duit kagak bener. Lalu bagaimana, Kir? Mecah duit bagaimana kagak bener sih? Lah pikir aja Sab nih ya. Iya. Dapat kodok kan jual kodok 30. Iya. Dari 25 kan 750. 750. Nah, kan dia mah kelikang namanya. Ah, jadi ya gua kasih 250 nggak nerima kan itu anak sialan. Ah, kagak, sama-sama. Dulu. Jangan gampang ribut orang mah. Bisa jadi bagaimana kagak ribut. Gua benerin. Kalau ini duit 750. Lu dibagi 250 lu kagak mau. Enggak. Ah, lu kalau gitu nggak bisa ngebaginya lu, Kir. Bagaimana nggak bisa baginya? Kan dia nggak ada anak bininya. Ah, dia punya anak bini, lu nggak punya anak bini, lu bujangan. Iya. Ah, sekarang begini supaya jangan lecet, mari itu duitnya nanti gue yang bagi. Nanti gue pecah deh. Duit apa? Duit itu yang 750. Iya, lah kodoknya juga belum laku. Belum laku? Lah belum. Lah kodoknya masih dikereneng ini. Lah itu duitnya mau dipecah mana? Lah belum ada. Lah belum ada kalau laku kodoknya. Lah belum ada kodok belum laku udah ribut. Ntar kalau udah ada duitnya nggak ribut lagi. Iya. Lah urusan ribut mah kagak nyamanderin. Iya bener lah. Ya abang aja lagi mau nyampur aja urusan saya berdua-dua. Lah gua lagi tidur gua kaget. Udah masuk bodoh dah. Ntar bagaimana kata gua nih kodok yang jual. Iya dah. Enggak gua kasih 300 dulu. 400 dah. 300 enggak kurang lagi. Kak, 50 lagi, 50 lagi. Mau syukur enggak udah. Ada. Ini bagaimana ya? Bagaimana? Urusan yang tadi. Yang tadi yang di belum ada. Yang di belum ada? Iya. Itu udah ribut lagi aja. Ya ilah lagi abang mau nyampur mulu kagak pergi-pergi apa bang? Lah gua benci sama orang ribut. Ah. Ya, mau kemana nih bang? Bawa pasar bang? Bawa pasar. Nah. Buset, sih. Hah? Hah? Lu lihat no. Cewek rokoknya cakep banget tau. Nih, kena nih kalau bakal jadi bini gua nih, mana sini ya. Lah yang orangnya udah ada juga kagak keurusan. Kata gua udah bosen. Oh, ini ada mamang bininya lagi kawin sama, belum kawin sama mamang, orang cakep banget. Ya kuat nak jadi sama gua kuru. Udah ya kuru, mana botak palanya romannya. Bisa aja. Aduh, gua mau nanya. Oh, Neng. Siapa? Ya siapa, mau kemana sih? Saya mau ke pasar. Mau ke pasar? Iya. Emang kenapa sih nanya-nanya aja? Sendirian aja nih. Iya, saya sendiri. Mamang mau tua-tua genit ah. Genit ngeririk, ngeririk. Ngeririk. Ilah, lo kalau kawin kemari bisa mati sih gue ini. Ya, tahun bakal mati mah jangan kawin ke situ, Mang. Waduh. Waduh, mau beli apa nih, Neng? Saya mau beli sayuran. Mau kodok atau? Ah, saya nggak doyan kodok sih. Ah, ilah kau ditawarin kodok 2%. Lah mersen kodok aku 25 gua kagak laku. Saya emang nggak doyan kodok, Pak. Ke pasar pindah. Dia kalau mau ke pasar-pasar, Neng. Iya, saya mau ke pasar, masa mau kemana? Nah, ada. Ayo kita berangkat pasnya. Ayo, ayo. Kita ikutin pelan-pelan ya. Iya. Pete, pete. Pak, beli petenya, Pak. Oh, pete. Iya. Ah, boleh, Neng. Boleh berapa ikat? Berapa ikat? Petenya berapa duit, Pak? Seikatnya. Jadi seikatnya murah. 750. 750. 75 satu. Jangan mahal-mahal dong, Pak. Ngan, ngan sih. Emang biasa deh, biasa. Ngan, jangan mahal-mahal, Pak, kalau jualan sih. Sir, ya bisa teh. Neng, ingat, Neng. Tuh orangnya. Yang betul ya petenya berapa jadi? Jadiin aja, Neng. Tuh orangnya, Sir. 200 dah, Pak. Kodok lu pegang 200. Iya, iya. 200 sih kagak dapat, di mana ada pete 20 perak sekarang. Hati-hati, jangan lepas kodok. Mau kenapa sih mahal-mahal amat sih, Pak? Ya, bukannya mahal. Begini pete mah 50 aja dah, 50. 500 jadinya seikat. Enggak, kalau dikasih 200, Pak. Berapa duit, Bang, ini petenya, Bang? Hah? Berapa duit ini petenya, Bang? Oh, pete mah udah suruh 50 sama saya. 40 aja, 40. Ini orang siapa sih orang nawar pete, ngikut beli pete. Bau-bau lumpur juga kesini-sini lagi, ah. Saya mau pindah, ah. Nggak mau belanja di sini. Lah ini pete nggak jadi? Nggak, Pak. Nggak jadi nih, Bang, nggak jadi pete, Bang. Lah itu orang ngikut nawar aja lagi. Muda. Sir, sir. Hah? Itu perempuan takut deketin gue nggak sangka. Apa katanya? Katanya, Bang, belanja, kata perempuannya. Kata, iya. Ntar kalau semuanya mau pulang, katanya sambar saya di sini ya, Bang. Katanya. Dengeran saya katanya itu orang katanya siapa katanya deket-deketin aja katanya mana bau lumpur katanya. Buset. Dia sium janji sama gua. Janji kalau itu perempuan marah, mama udah gila banget. Udah gila basah kali ah. Malu denger. Lah saya denger banget dari sini. Emang lu di mana? Lah sih di pojokan. Tahu bangsaan gua mah, gua dijanjiin. Ah, kol kali Neng, kol. Mau beli kolnya berapa duit, Pak, satunya? Kol murah. Kol mah cari kilo aja, sekilonya 70. Sekilo 70? Iya. Mahal, 50 Bang. deh, Pak. 50? Iya. Berapa kilo pakainya? Berapa kilo? 2 kilo aja. Berapa sekilonya, Bang? 50. 40 deh, Bang, 40, Bang. Itu orang 40. ikut mulu. Halah, nih orang ikut-ikut mulu lagi. Ah, saya nggak mau jadi belanja, mau pulang aja lah. Sir, sir. Mana bau lumpur lagi. Hah? Itu perempuan. Gua dicubit, cetit. Ah, bener-bener Mamang. Bukan dicuit, Mang. Saya lihat ditendang, Mamang. Buset, dicubit. Itu celana Mamang sampai soek tuh. Ditendang. Soek emang dari ngobor gue udah soek. Alah. Waduh, waduh, itu. Cuma lantaran dia terus kagak laku jualan dah. Pasar anginnya banyak. Ano pada nutup dah, gue nutup dah. Limis lagi. Iya. Tutup dah. Nih, ngobor kodok suwe banget nih dah. Waduh, itu perubahan pulangnya mana ya? Nah, pulang, no. Lu kesana jalannya, no. Kita ikutin apa? Gue ikutin nih. Hah? Gue pengen tahu rumahnya nih. Ini kodok bagaimana ini? Lawa, kodok ngebiarin. Lu udah pegel banget pundaknya nyuruh kodok. Alah, ini mah asa kita pengen tahu rumahnya di rumah intip. Pengen tahu rumahnya aja? Iya. Kita jalan ke rumahnya? Iya. Ayo dah kita jalan. Ayo. Pon. Ya, Bang. Ini anak kemana nih ke pasar gini hari belum juga pulang? Saya kata apa, Bang? Tadinya saya yang mau ke pasar, kenapa dia yang pergi? Gue mah pokoknya kalau dia lagunya begini terus-terusan, ntar udahnya dia pulang-pulang gue bonggolin, lu juga gue kemplangin nih mari-marinya. Sabar dulu, Bang. Kan ini bukan kemauan saya yang mau ke pasar, kemauan Sawija sendiri yang mau ke pasar. Jadi khawatir amat sama anak sih. Lu yang kalah pengaruh sama anak, itu kan anak perempuan. Yang seharusnya lu seorang ibu mendidik atau mengajarin anak. Kalau anak laki-laki itu tanggungan bapaknya atau tanggungan gua. Ya emang tanggungan saya, emang pakai ngomel. Tuh dia si Sawija. Bu, udah pulang sih, Bu? Iya kuan, Sawija ibu diomelin. Kenapa? Ini mana belanjaannya? Nah, ada Bu, udah dibenahin. Oh, udah dari belakang naruh belanjaan. Iya. Wija? Ya, Bang. Kemana lu pasar gini hari baru pulang? Ngeluyur kemana lu? Enggak bang, main-main dulu bang rumah kawan. Kodok jagain, kodok. Kodok jagain. Jagain bagaimana? Gua mau ngintip. Lah kalau nanti dia pada pergi bagaimana ini? Tekep lubangnya. Gua mau ngintip bener rumahnya, gua main tahu rumahnya. Di sini? Ya. Emang mau bukan main kan ngikutin mama jadi bukan ngurusin kodok, ngurusin cewek mulu. Lain kali jangan begini nih ya. Enggak bang. Ke pasar boleh, tapi harus cepet-cepet pulang. Bapak sama mama dari tadi ngarep-ngarep, bukan apa-apa takut. Nanti lu main-main di jalan. Maklum zaman sekarang mah banyak anak-anak yang kurang beres kelakuannya. Ya? Batuk mulu. Bukan batuk mulu, ini bau kodok saya udah nggak nahan. Suruh jawab. Iya. Lu beli apa neng pasar? Beli sayuran bang. Sayuran. Iya. Lu beli ikan? Enggak bang. Buset. Daging kali? Ah enggak beli daging. Lah, kok ini bau amis-amis? Nah, ini berlalu banget. Habisnya nggak beli daging, nggak beli apa bang? Bau banget ini baunya. Beli sayuran doang. Sip. Hah? Buset, ya. Bapaknya nanyain. Nah, nanya bagaimana? Nanyain anaknya. Ah. Neng, lu beli apa katanya ke pasar? Iya. Enggak, Bang, katanya saya beli sayuran aja. Iya, habis? Namanya Sawijah namanya. Anaknya? Iya. Habis? Bapaknya Pak Dasuki. Bapaknya? Iya. Dengerin aja mamang ya? Ya, dengerin aja. Di dekat sumur. Katanya lu beli sayuran doang. Iya katanya, Bah. Lu beli minyak. Lah enggak. Beli sabun mandi apa baunya wangi-wangi katanya. Bila wangi-wangi. Lah, saya juga denger katanya beli ikan, kagak beli daging. Kagak, ini kok baunya amis tuh. Buset, katanya baunya wangi-wangi. Amis, mamang mah bener-bener dah. Lu emang kagak akur mulu sama temen lu. Ah, bukannya ini mamang saya udah rasanya udah gegetan aja sama mamang nih, ngapa tahu dah. Wangi amis. Lu masuk-masuk ke los apa sih emang, Wijah? Enggak bang, di pasar. Oh, rupanya musim hujan ibu nih. Ah, kali bajunya lenggor-lenggor apa tuh kali jadi bau amis. Bau amis, bau lumpur nih, kayak lumpur pasar ini. Biasanya nggak bau begini nih. Oh, Wijah nggak nyeblok-nyeblokan bang. Udah dah itu nyair dah matengin deh lah, udah lapar bener. Iya, Bu, Wijah mau masak ya bang. Iya. Sir. Ini kodok nih bau amis nih. Tendang. Katanya lu beli apa sih ini katanya bau begini katanya beli rinso katanya. Iya. Bau lumpur. Buset, rinso. Ya, rinso sama lumpur mah jauh banget, Mang. Gue sumpah gue mau. Ah, mama mau udah gila basah. Sir. Ah, buset, gue mah kalau kagak jadi sama ini perempuan, bisa mati gue nih. Bisa mati bagaimana? Aduh, sir. Sono bini mama yang palanya botak bagaimana? Udah kagak setuju pisan, gue udah pengen lepas ya di empang. Ya, emang dia drame. Aduh, sir, lu tulungin gue, sir. Gue main ini. Cabutan ini aja lu tulungin, sir. Tulungin apa nih? Gue supaya bisa ini ngelamar ini pagi mana kayak nih. Supaya bisa ngelamar? Iya. Jadi maksud mama mah ini mau dijadiin juga nih perempuan. Maksudnya? Nah sekarang begini deh, Mang. Berhubung kita sama-sama, ya. Seperjuangan. Seperjuangan sama-sama kita tukang kodok dah nih. Iya. Sekarang bagaimana? Kalau memang mau jadiin juga mamang nih, saya tulungin tapi sepukulan. Caranya? Caranya jangan sampai mamang bau begini, bau amis. Ya, kalau gue datang ke sana ini ke rumah Pak apa namanya? Pak Dasuki. Iya. Pakaian gue begini, kula lumpur. Udah nggak bakalan diterima. Ya kagak. Ini kan saya dulu punya dunungan nih. Dunungan saya namanya Juragan Hasim tuh, Anemer bangunan. Nah, itu kena nih. Bagaimana kalau saya datang ke sono? Nah, lu akal lu minjem dari sono pakaian yang bagus sekali, sir. Nah, saya mau minjem pakaian. Supaya nanti kan saya bisa ngata bakal apa kek, bakal kondangan kek, bakal apa kek. Jangan dikata bakal gua nih. Ya kagak. Lu kek kata bakal nganter orang kawin kek. Iya, sebab saya mah kerja di sono belum punya salah. Oh, jadi berhenti juga nggak salah? Nggak salah lagi saya mah. Oh, untungnya jadi orang bener begitu, sir. Ya, makanya dari itu kita kerja apa juga asal bener mah, biar balik lagi nggak malu. Nah, sekarang mah begini, lu cepetan lu minjem ke sono, Gi. Nah, saya minjem ke sono minjem pakaian dah. Jas ya kalau bisa mah. Iya. Sepatunya. Komplit dah, saya pinjemin dah. Iya. Ya, gue tungguin di sini nih. Tungguin di sini nih. Kodok tuh mana kodok? Hah? Kodok. Kodok tuh di koran tuh. Kodok jangan dibuang-buang. Lah kagak, cuma modal saya. Tuh, baunya ada yang bau, tuh. Mati. Mau mati kali mah nih. Biarin. Ya? Gua lagi bukan gila kodok sih, sekarang udah gila perempuan. Duit kagak barang atuh. Pokoknya lu minjem baju udah. Ah, diem deh ya. Ya. Leci. Kenapa, Bang? Sudah bikin kopi belum? Ya, ontong pakai ditanyain rapi. Ini sudah jam berapa? Lah sudah hampir jam 9. Ini sudah waktunya abang ini mau pergi tugas. Iya. Ya? Abang masih biasanya di mana sih sekarang lagi bikin gedong di mana, Bang? Abang sekarang sedang membangun di sini daerah Tebet. Tebet? Ya. Oh, iya Bang, tapi pulangnya nih jangan telat-telat. Abang suka nyeleweng kalau pulang lewat jam 5. Tapi ngomong-ngomong si Anan kemana? Ya, makanya saya juga lagi kesal bener. Aduh, bukan main kesal. Coba aja lihat. Kenapa sih? Itu perabotan pada belatak begitu, apa dicuciin? Ya, tapi Bujang tuh kalau kira-kira dia mau bikin kesel aja. Anan! Ya, Bu. Masa Allah, kira-kira dong Nen lu kerja. Ya, orang kuali penggorengan langgar kucing saya yang dimarahin. Coba itu, saya emang nggak sanggup Bang kalau begini nih sama si Anen. Anen? Ya Pak. Lu kerja yang bener dong. Emang kenapa? Ini gue sudah mau pergi kerja, lantas gue punya sepatu masih pada kotor. Lu sudah bosan kerja? Ya, bukan udah bosan, saya lagi ngisi kolam, ngarap-ngarapin perabotan dapur. Sebenarnya gue nih punya bujang lu nih makan hati, Nen. Nah, iya. Ya enak dong makan hati mah. Yang lu maksud makan hati apa? Kebo hati kambing? Bukan. Jadi selama lu kerja di sini ini badan gue jadi kurus. Ah, saya nggak pernah ngeritin badan juragan, nggak pernah saya ngambilin daging juragan. Coba lu lihat lu ibu lu tuh, sampai begitu kurus badannya. Lagi bujang gue yang dulu mah namanya Nasir rajin. Lagi hormat sama dunungan, sama tama. Nggak kayak lu, bandel. Oh jadi maka bujang saya nih badan kurus, badan bisa sampai ceking begitu. Iya. Nah kalau pengen gemuk jangan piara saya deh Bu. Raya apa? Nah, tawon piara. Lah, nanti ngantupin badan daripada gemuk dah. Bengkak itu mah. Ini namanya gemuk kan. Jadi gue mesti piara tawon. Iya. Jangan piara bujang lu. Dasar orang gila lu. Ya soal kerja, saya mah kerja biasa. Jangan didengerin Bang dia mah. Ini begini Nen. Ada apa nih Pak? Besok lu mesti ikut sama gua. Ikut ke mana? Ikut ke tempat kerja. Ah, di rumah repot, Pan. Sebab ada kemungkinan gua lembur. Loh kok pakai ngajak Anen? Assalamualaikum. Suaranya ada tamu. Assalamualaikum. Salam. Siapa? Saya. Coba Nen, lihat Nen. Lagi ngobrol dulu. Ya ini saya, assalamualaikum. Ada-ada aja. Tungguin ntar jam 3 baru buka. Ya. Lama amat ya. Baru jam 9:30. Bukain pintu dong nanti orang mau apa lagi. Masuk. Ini apaan? Boneka. Oh, boleh dong saya bakal main. Ya saya orang dong. Oh, orang? Kok saya baru lihat di sini? Nih mau cari kerjaan. Bukan mau cari kerjaan, saya pengen ketemu Juragan Asim. Mau lamar kerjaan apa bagaimana pengen ketemu dia? Oh, saya bukan mau lamar kerjaan, saya juga dulu juga kerja di sini. Dulu bekas kerja di sini. Saya? Ini siapa nih? Saya Nasir. Oh, iya. Juragan Nasir juga udah pernah cerita. Iya. Sebelumnya saya kerja di sini, dulu katanya Bang Nasir. Iya. Ini siapa ini? Saya Anen. Oh, Senin. Selasa. Saya Anen. Oh, Anen Selasa. Anen. Oh, Anen aja? Oh, kerja juga ya? Ya, jadi pembantu sini. Sian amat. Ada dia di rumah? Ada. Juragan Asim juga dulu cerita, katanya Nasir mah rajin katanya. Iya dong. Kerja apa aja nggak pakai disuruh katanya. Iya dong. Pagi-pagi udah kerja ngisi kolam, nyuci piring. Cuman satu dia yang rada males kata gitu. Apaan? Mandi pagi. Emang bener Bang? Mandi pagi memang kurang segen. Bener kalau gitu mah. Sebab badan kalau keseringan dimandiin tipis. Jadi timbangan kurang ya. Tunggu ya, nanti saya kasih tahu ya. Iya. Bu. Apa Nen? Ada Pak Nasir apa namanya itu? Nasir? Yang dulu kerja di sini dia bilang. Oh, barangkali yang bekas bujang gua kali. Iya. Mana? Di depan. Sir? Ya Bu. Lah ilah. Masuk Bang, masuk. Saya sampai kangen bener Sir, kemana aja? Ya, sekarang kerja di sawah Bu. Waduh, itu pakaiannya sampai kotor begitu Sir. Malum udah selebar sawah sekarang saya. Selebar sawah? Iya. Oh, nyawa? Nyari kodok. Lah, nyari kodok? Iya. Patroli di sawah? Iya. Jadi tukang tangkap kodok sekarang? Saya, Nen. Ngomong-ngomong kalau minum masak air dulu tuh Bang. Lah. Nen. Hah? Hormatin dong ini tamu. Kan sama juga tetamu ini biar bekas bujang gua. Iya kan bekas bujang, namanya bekas kerja di sini, anggap aja rumah sendiri gitu pikiran saya. Ya kalau rumah sendiri mah bukan nama rumah sendiri. Nggak apa-apa deh. Mana juragan Bu ada Bu? Ada, baru mau berangkat kerja. Saya mau ada perlu nih. Oh, mau perlu? Saya? Boleh dah. Bang? Hah? Ada Nasir, Bang. Nasir? Sir? Ya kan? Lu kemana aja nih? Ya di rumah aja kan. Di rumah aja? Saya kan, ini saya kemarin mau ada perlu nih, bilang terang-terangan aja nih kan. Ini ngomong-ngomong pakaian lu pada kotor amat. Keceblok di sawah kan. Oh, jalannya ke sawah sih lu ya. Ya malum sekarang musim banjiran kan. Kebanjiran aja pan di rumah saya. Bukan di sawah aja blok, di rumah saya gue nyeblok sampai singet pinggang. Ya, air banjir. Iya. Ya, ini saya kemarin juga juragan, maksud saya nih, saya mau minjem pakaian sama juragan. Minjem pakaian? Saya. Oh, lu yang bukan aja. Kalau mau pinjem jangan pakaian, apa duit, umpamanya gitu, kalau ada keperluan. Sebab duit mah sedikit saya ada, kan. Oh, punya? Iya, yang saya penting saya ini dapat undangan. Oh, lu dapat undangan? Iya, ada orang pesta. Jadi kalau saya pakaian saya begini kan namanya kurang bagus. Tetangga lu hajatan? Bukan, jauh juga nih, Gan. Siapa? Ya, orang ini si Salak. Oh, yang jarang lu sabah. Saya. Oh, jadi? Jadi maksud saya nih ya, berhubung banyak kenalan saya di si Salak. Lagi saya malu, saya buka kerja sama juragan. Iya. Kalau saya pakaian Rudin kan yang malu juragan-juragan juga. Oh, jelas dong. Maksud saya mau pinjam jas satu setel, Gan. Oh, maksud lu begitu? Saya. Sebab orang lain sih nggak tahu kalau lu tuh udah nggak kerja sama gua. Bener, Gan. Oh, kali-kali mau kawin dia, Bang, nih, Nasir. Lah, mau kawin siapa yang mau kayak ginian, Bu? Kali pakai nginjem jas segala. Saya si Nasir nggak, bukan mau kawin dia nih. Digade nggak kira-kira? Ya, saya mah kagak begitu, Bang Anen. Saya kerja di sini lama bener, belum pernah bikin salah, Bang Anen. Ya orangnya jujur, Nen. Ya, siapa tahu dulu bener, sekarang mau coba-coba pinjem pakaian mau digade. Ah, kagak dah, saya Bang Anen dah. Bener-bener. Benar. Ngomong jangan dulu dong pakaian lumpur kayak gituan. Iya. Dulu sih boleh berkuasa di sini. Iya. Sekarang toh saya yang berkuasa di sini. Ya biar abang juga, Bang, ya cuci aja tuh Bang lumpur nempel sedikit. Oh, satu kursi kan jadi saya kerjaan nambah kalau kursi kotor begitu. Ya gajinya tentunya nambah kan. Mana bisa. Jadi lu kepentingannya cuma mau kondangan aja? Saya kan. Najib? Ya. Coba tolong ambilkan baju saya tuh satu setel jas. Yang mana, Bang? Itu yang abu-abu itu kan ada. Oh, itu mah apa abang nggak tahu pakai. Biarpun nggak tahu dipakai karena ini kebutuhan si Nasir. Iya. Ya, kasih aja. Oh, ada. Sama kemejanya kasih sekalian. Loh, segala kemeja. Kemeja. Dasi. Perlu dasi. Dasi juga. Nah, dasi boleh. Kasih. Patunya kalian, Bu. Ya, lah banyak amat. Ya, kan pakai jas satu setel pakai sendal jepit jengah saya. Sepatunya lu bisa nggak pakai sepatu gua? Sepatu apa sih kan? Sepatu gua haknya tinggi. Haknya tinggi yang juga sebelah. Ya, tinggi di belakang. Biarin deh kan, maksa-maksa kan. Kalau nggak bisa jangan, nggak bisa jatuh. Saya belajar apa ini, apalagi kalau saya pakai setelan atau ciaka atau pakai sendal jepit kan yang malu juragan. Oh iya. Kasih. Nih. Ya. Awas ya, bebek kotor nih. Ayo, Bu. Kaos kutangnya perlu nggak? Kaos. Nah. Perlu juga. Nah, ini kaos kutang saya nih pakai. Wah, lah. Kaos kutang udah bolu, asem. Ya soalnya nggak kepake aja ini bekas ngelap ini kompor. Agak ada, nanti saya pulangin ya, Gan ya. Ya, itu kaos kakinya ada nggak? Kaos kaki. Kaos kaki itu sepatu? Nggak ada kan? Nen, kasih Nen. Ah, bungkus aja sama karung nggak apa-apa lah. Udah masa pakai sepatu dibungkus di karung. Enak nggak lecet. Woi, nggak lecet, makin tebal. Nih. Ya, tuh. Permisi kan ya. Ayo. Nen. Ya. Bu. Lah, nggak mudahan nasi dulu sih. Gampang dong, makan mah banyak di warung. Ah, tuh anak gua melang bener belum Sir, makan. Ya. Tapi jangan lama-lama ya. Kagak, paling juga 3 jam 4 jam punya lama kan. Ya, lamanya 1 hari masih boleh. Saya kan. Ah, jangan lupa tuh. Iya. Bang Anen kalau bisa berhentiin aja kan. Oh, gampang dah kalau lu mau kerja mah. Wah, si Nasir. Itu kenapa dia sampai begitu sekali pakaiannya? Ya, Bang, kali tahu dia mau campur orang yang gedean, siapa tahu. Nggak apa-apa dah, Bang. Pokoknya dia kan bekas bujang kita di sini, dia nggak ada punya salah, nggak apa, Bang. Iya, memang. Jadi saya kesian sama dia. Saya dengar katanya saya mau diberhentiin sama dia. Alah, itu sih omongan. Bukan saya di dapur sampai hari. Itu humor aja, Nen. Ntar saya di jalanan saya ketemu dia, saya bukain pakaiannya kan dia telanjang di mana-mana itu. Nggak apa-apa. Ayo deh. Ada. Abang berangkat nih. Dah. Ya.